national anthem has got 3 stanzas. The first stanza it's a call on God to bless Malawi. The second stanza is a call on Malawians to appreciate the beauty of the country. And the last stanza is a call on Malawians to be united so that the country can develop. Tikatenga national anthem kapena nyimbo ya fuko kungotenga in general. Nyimbo ya fuko ndi nyimbo imene imapanga inspire patriotism kapena kukonda dziko lako. The national anthem imapanga inspire patriotism in the country. Komanso in other words imafuna ipange build pride kwa mamuntu. Ndiye tikacheka nyimbo ya fuko lathu ya Malawi ili ndi mastanza 3. Stanza yoyamba kwa ine ndikamayiona imaoneka ngati ndi pemphero. Stanza number 2 imaoneka kuti yukamba patriotism as pride, kuti munthu akonde dziko lake. Vesi yomalizayo imaonetsa unity, umodzi. Oh God, bless our land of Malawi, keep it a land of peace. Put down each and every enemy, hunger, disease, and fear. Join together, all our hearts as one. But we'll be free from fear. Bless our leader, each and every one, and Mother Malawi. In the first stanza, we are asking God to bless Malawi. And when we say we are asking God to bless Malawi, we are looking for peace. We want to live in peace. And while we will live in peace, we know that there are some challenges that this country will encounter. There are many, but the national anthem picks out 3 main challenges. It says, put down hunger, disease, and envy. There are so many, but maybe the greatest enemies for this country, which disturbs our peace, are 3. That's hunger, disease, and envy. And also in this stanza, it calls for everyone to be blessed, including the leadership of the country. The leadership, that's the president, the ministers, the members of parliament, whoever is the leader. And everyone, even anyone who is not a leader, should be blessed. That's what the first stanza is talking about. Blessedness for everyone. Okay, vesi yoyamba ndi pemphero. Tikacheka mona zoti yunena zoti Mulungu dalitsani Malawi. Komanso tikayang'ana maiko ena, ma national anthem a maiko enanso. Mona zoti tikatenga chisanzo tingotenga ngati ya America. Imati God bless America. Tikatenga ya UK imati God save the Queen. Kamano tikapanga kafukufuku mukacheka kuti ma national anthem a maiko onse mwina 97% imakamba za Mulungu. Nde zufanana konse, meaning kuti anthu afuna akupempherera dziko. Ndoti
sizikugawanso kapena kuti ngwachalichi kapena wachalichi yanji sanachulemo mulungu wa mtundu wake, anangoti mulungu dalitsani Malawi kufunira dziko lathuli zabwino. Malawi dziko lokongola lachonde ndi ufulu, nyanja ndi mphepo ya mapiri nditu ni talala, zikwa mapiri ntaka zintu mbazo za ulere, khala ngoma dambo awino ngokoma Malawi. It has not been popularized. Chifukwa kumene angapange kuti nyimbo mavesi osewo azimveka ndi kumaskulu kumene amatiphunzitsa. Stanza inayo ndinayiwerenga koma sikuti ndimaiziwa bwinobwino kuti ndinganene kuti ikunena zachani hayi. Pokapoka hymnbook ikhale pati pambalipo. Koma ndi ena ndithu akalekale ndi anthu angati kumalawa maziwa kuti nyimbo yo ini mastanza awiri kapena atatu. Tose tingoziwa stanza iti imodzi nde kuyankha kwanga ngayankhe choncho mwachidule. Tikayang'ana meaning ya ujeni ya national anthem, mwana zoti ndimati ipanga inspire patriotism, ifuna ionetse umwini okukonda dziko lako. Nde in general munthu akati munthu kukonda chinthu umachinenera zabwino. Ndekatoka ndi resources ochepa koma no chinthucho ngati umachikonda umachinenera zabwino. Chifukwa tonena zoti Malawi ndi nyanja yabwino, ili ndi mapiri, ili ndi mitengo, ili ndi dzigwa. Maiko ena alibe zimenezo. Maiko ena ndi desert, chipululu choti ndi dzuwa lokha sikugwa mvula, amachita dabo kuti kugwa mvula ndoti kuchita kodabwitsa kwambiri. Koma no ifeyo timadalitsika kuti kumagwa mvula zinthu zimamera bwinobwino, doti lathu la nthaka. Nde nchifake vesi yoyo kamba ikuonetsa ubwino wa Malawi kuyamikira dziko lathu. In the second stanza, you know that sometimes when you have something, you may not know how beautiful it is. Now this stanza is reminding us, Malawians, that we have a very, very beautiful country. It reminds us about the lakes, the mountains, the fresh air, and many more. And these things, they are a free gift from God. And we are supposed to appreciate that God has given us very beautiful natural resources, which we are supposed to keep and uphold. The national agenda, really we are diverging because people are losing patriotism to their country. We seem to love our country, but what is done on the ground, we don't love our country. That's why the president, Professor Arthur Peter Mutharika, is always preaching to say we must be patriotic. Patriotism is missing. Where are we missing? We have removed all the content in our curriculum, in our subjects, that were promoting patriotism. Kalero timaphunzira civics. Imene imatiphunzitsa kukonda dziko. And mu civics muja munali zinthu zambiri ndithu za umunthu. So pano zinthu zimapezeka mu phunziro la history. But history, look at the primary curriculum. Very few topics that touch on history. Imene ingakuphunzitsa kuti dziko lako uliena kulikonda mwakuti. Koma history panopo ndetu anthu akuyamba yeni ku secondary school. Suppose someone drops at primary school level,
it means that one is empty on national patriotism. Chifukwa maphunzirowo sakukula naye munthu uja kuti izizi zimene nzikula nazo. Ndiye ngati tikufuna tibwezerese chikondi chimene tinali nacho ku dziko lathu, nkhani ndi kumaphunziro. In our curriculum, we should put the content that is promoting national love, patriotism. Patriotism to the leader, patriotism to the country, and patriotism to the well-being of the people of the country. Muone kuti pakatipa Malawi ukagula nyuzi ili yose imanena kubedwa kwa chuma. People are not patriotic to their country. A patriotic citizen cannot steal from public coffers. Kaya ndi utsogoleri kaya ndi ndani ndikunena apa kuti whoever is embezzling funds from government or from public coffers, that one is not patriotic. Let us preach what we mean. Ngati kunena kuti anthu akhale patriotic, koma ifeyo tipasogolo kuba chuma cha boma. What patriotism are we preaching to our youth? Ndi mwana yemwe ndi madusa kwina kwake anapereka ndi maina ndi kwa garu komwe. Garu kuipasa zina kuti Kashgate. Kashgate come here. Can you see? Ndi anakufuza kuti Kashgate ndi chati. Ati ndi kuba kwa chuma mboma. Civil servants, whoever, whether in the civil society, we have to be patriotic. Tikonde dziko lathu, tisabe chuma chimene chena kuthandiza Amalawi. That's why we are lagging behind in terms of development. Pamene anthu akuba chuma chawo akuzikundikira okha chuma sitingatukuke. So if you look at development, 53 years zimene nazo mziko mwathu muno sizikugwirizana. Any development must have a time frame kuti 53 years tapanga chani ndi pamene tizipanga jaji bwino bwino. Ruku misewu imene ikulimidwa panopa ndi imene ili ndi zigamba. Misewu yakale ilibe zigamba, yatsopano ndi imene ili ndi zigamba. Chuchitika ndi chati. Tara kumapaka ni manja, kutenga masache kumapaka tara mu msewu. Zoona mkadusa galimoto mene tikulikonda dziko lathu, tikhale ndi chikondi ku dziko lathu. The last stanza, you see, when we talk about unity, we are talking about different things to live in harmony. We know that in Malawi, there are so many different tribes. There are the Chewas, there are the Ngonis, there are the Lilongwes, so many of us. Maybe each tribe may have their own interests. But for this country to develop, we need to have one purpose of doing things. And we can only achieve that purpose if we love each other. If we put interests, not about ourselves, not self-interest, but we also have to consider others. If there's something to share, let us share equally. I think that's what the last stanza is saying. Okay, vesi yukambaza ufulu kugwirizana. Munati muone National Anthem
maiko ambiri ngoti maiko onse pakakhala mpira pakakhala china chilichonse cha government nyimbo imayimbidwa. Komano in other words content ya nyimbo imutati muone yukamba pemphero inde komanso kwinako yukamba za ife tomwe kuti tufunika tigwirizane aliyense amakhala ndi ma interest osiyanasiyana pa dziko malingana ndi ma cultures. Tikakhala ma offices timakhala combination ya anthu ochokera kosiyanasiyana ndakungona zoti tikhale ogwirizana ncholinga choti tipange achieve chinthu chimodzi. Komanso mutati muone kumpira sizingakhale zinthu zabwino kuti masewera mpira anthu akumenyana mezi machitikira nthawi zina koma kumayambiriro munatani munayimba nyimbo ya fuko lathu zikuonetseratu kuti I think munthu mwina sanamve zimene amatani amayimba koma si zimene wakhala choncho mayimba nyimbo ya fuko yukamba zoti pakhale mtendere anthu fe tigwirizane. Ndengati mayimba zimene zimafunika kuti tikamatuluka mu mpira olo usapeze kuti anthu atchera mipando ndikuti sikutirira ndemanga ku nyimbo imene amatani timayimba ichi. Oh God, bless our land of Malawi, keep it a land of peace. Put down each and every enemy, hunger, disease, and fear. Join together all our hearts as one. We'll be free from fear. Bless our leader, each and every one, and Mother Malawi. Our own Malawi, this land so fair, fertile and brave and free. With his west wind, freshing mountain air, how greatly blessed are we. Hills and valleys, so rich and rare, give us a bounty free. Wood and forest, place so broad and fair, oh, beauteous Malawi. Freedom ever, let us all unite to build up Malawi. With our love, our zeal and loyalty, bringing our best to harm. In time of war or in time of peace, one purpose and one goal. Men and women serving selflessly in building Malawi. Nyimbo ya fuko lathu kapena national anthem ya Malawi ili ndi uthenga wabwino komaka compare ndi ma national anthem ena amaiko ena. Iyi rich ili ndi content yambiri nde ndakakonda kuti anthu atabwereranso ku national anthem ayiwerenge ayimve kuti kodi yukamba chani, kodi zimene makambazi zimene timayimba timapangadi zimenezo. Komanso national anthem kuti ipange seto amati munthu mafunika kuphunzitsa mwana ali wang'ono kuti ipange seto mafunika mwana kuntambasulira bwino masukulu kuti national anthem ati makamba zakuzakuza zoti atafotokoza komano panopa munthu wamkulu atapeza kuti national anthem sangati so ifotokoza chifukwa kuti sinaphunzitsidwe koyambirira. Ndikakumbukira ngati manena zoti verse 1 ija kapena stanza yoyamba ija ndi pemphero. Munthu amene ali ndi umunthu akamalowa mchalichi akaona zoti mchalichi akupemphera salowa mchalichi amadikira zoti anene kuti ame then namatani apereka ulemwe
The same applies. I remember ndili primary school and standard 1 2 ukamapita school umati national anthem ikamayimbidwa kungomva zoti ikuyimbidwa umayima kudikira kuti tani ithe nyimbo ichi kaya radio yumveka national anthem ya Malawi umayima amene anakuzira kawimba njoo uyima koma panopa tipita kumpira national anthem ikuyimbidwa koma anthu akucheza akuseka zinthu zoti sizigwirizana malo osiyanasiyana m'masukulu national anthem ikuyimbidwa akupanga zake ndi tingotenga kuti ngati lili pemphero kuti mulungu angatiyankhe kuseri kuti mupemphera koma musewera ndi mwina titayang'ana bwinobwino national anthem ija kuti itanthauza chani tiphunzitse ana kuti akhale muchimene choti adzimva kuti meaning ngati chani. I would like to see a change of mindset. I would like to see that Malawians should understand that we live in a very beautiful country. I would like to see that when government tells us to conserve our natural resources, we should conserve our natural resources. We should not cut trees anyhow. We should plant trees. We should take care of them. Maybe we see also on television there are some countries which are deserts, but Malawi has got very beautiful scenery. So we need to uphold the beauty of this country. And in terms of unity, we should at all costs try to live as if we are one, regardless of the different tribes that we come from. But our identity should be Malawians. I think chimene mwina tikuponyesa papa ndi kusasatira. Chifukwa nyimboyo inanena zinthu zonsezo. Koma kuchitako tikuchita zinthu zosemphana ndi zimene anthu amene amamenyera nkhondo ya ufulu anali nazo monga masomphenya. Ndi mmene nganenere mwachidwe kuti nyimbo yathuyi wina aliyese angopanga zimene akuganiza, si tamba kutaya monga fuko, sitikugwira chimene chimatimanga ngati fuko. Malawiro ndi zina ndithu monga dzina munthu umatha kuzipasa munthu. Lero utha kuzipasa dzina lina, mawa utha kuzipasa dzina lina kulingana kuti anthu akalizi wamatha kuitana chimene wasankha mnu wakewo. Ndi chimene tikupanga. Koma chinthu choti chitipase ndithu chizindikiro kuti ife nda Malawi tiyime apa. Ndipo ngodya zathu tikumanga pa nyimbo iyi zimene zozo tamba kusemphana nazo. Mwina chifukwa cha maufulu tikumasulira mosiyana kuti ufulu wathu ndi chiyani. Even ngakhale mtendere omwewo umene tikuti mulungu musunge dziko likhale pa mtendere omwewo tikugwirisa ntchito mwina mosemphana ndi mtendere umene uli mtendere weni. We should say Michael Sauka was trying to pray for our nation. Initially, that song is a prayer for Malawi. He has some elements in it which we need to base our discussion on it. For example, let's take the Chewa context. Is beginning with Mulungu. Dalisani ziko lathu eti mulipase mtendere. Yeah. Munthu huyu akupempherera mtendere. Kuti mudziko mukhale mtendere musakhale nkhondo. Chifukwa kalero dziko lino linali ndi maufumu osiyana-siyana. Anthu amalamulidwa kulinga ndi mtundu wawo. Atumbuka kulamulidwa ndi fumu ya atumbuka. Achewa kulamulidwa ndi mafumu achewa akaronga. Komanso angoniso likewise. So pemphero limabwera titasanduka kukhala dziko, a nation state. We became a nation state ruled by one leader
regardless of the various kingdoms that were there before. So he was praying for peace and unity. At the same time, he is also looking at some of the elements that might hinder the peace that we were anticipating at independence. He has mentioned the issues on hunger, envy, and diseases. A hungry nation cannot develop. So we needed to be self-sufficient in food. And Kamuzubanda preached about food sufficiency, which now we are saying food security. There is a diversion, because food sufficiency and food security, these are different terms. Food sufficiency, we have to produce enough to feed ourselves year round. While food security, we can feed ourselves the year round, but you can source. Food security can be sourced. We can purchase from outside a lot of food and be feeding ourselves year round. But this is not what Kamuzu preached. At independence, he wanted us to produce a lot of food. Then there is an element of envy, nsanje. Nsanje kaduka ndi matenda pauka. Pamene anthu akupangira na nsanje, chituko sichimakhalapo. Ngakhale kuli nsanje yabwino ndi nsanje yoyipa. Koma kawiri timazuzula chinthu choyipa. Nde wopempherayo saukayo amanena nsanje yoyipa. Imene pamene nzathu akufuna upita pasogolo tikumuona kuti akutukuka tikumukokera mbuyo. Nsanje zoyipa zimene zikuzuzulidwa mpemphero lathu lomwe lili nyimbo ya mfuko. Then we have again the last part imene ikunena za nthenda, matenda. Njala nsanje, amati njala nthenda nsanje, matenda. Kodi munthu wodwala angapange chitukuko ngati? Ayi. Nde chifukwa choti ali chakudya chokwanira, matenda ndetu akanapewedwa. Komanso amanena kuti ngati dziko mene takhala ozilamulira patoka, tikhale ndi ntchito za umoyo zokwanira kuti anthu akadwala athandizike. Zipatala zikhale ponseponse, madotolo akhalemo, manesi akhale okwanira mmenemo, ndiponso mankhwala azipezekanso muzipatalamo. Koma pano mwina anthu ena makhala ansanje chifukwa yake amagulisa mankhwala. Nanga ungagulise munthu amene uli ndi chikondi wopanda nsanje ungagulise mankhwala kuti anzako odwala azimwalira? Ndi zimene pemphero likuzuzula. Komanso tikabwera pa matenda, mbali ina pamene Kamuzu amakonda kulankhula, amakonda una kuti Malawi is at war, fighting ignorance, poverty and diseases. Matenda kubwera so muti momwemo. Koma iye anaonjezeramo umphawi pa ma speeches achi. Ndetu kuna kuti kumbali ya matenda ndithu ndi dziko lokhalo limene anthu ali athanzi ndi limene lingapite pasogolo. Nde zinthu zitatuzo tilingalire as a Malawi at 50. Mene takwanisa zaka 50 zozilamulira. Kodi pa zinthu zitatuzi zimene takwanisa ndi zinthu. Nkhondo ija idakalipobe, tikumenya nabe ndi njala, tikumenya nabe ndi matenda, tikumenya nabe ndi chani? Ndi nsanje. Koma pempherero likupitirira likunena kuti tikhale oruzisana mitima. Ruzisani mitima yathu. Anthu tikhale ogwirizana manja. Tikhale amodzi. Tikakhala amodzi chitukuko tipitisa patsogolo. Koma mpempheromo tikutsutsana nalo pano. Chifukwa tikuona kuti at 50 years of independence, people are busy forming regional groupings,
tribal groupings. We are going back. We are going retrogressively instead of going progressively. Panopo makono ano tikuona kuti ai kwa pangika guru tumbuka cultural heritage. Kwa pangika mulako wa Romwe. Kwa pangika umuteto wa Angoni. Angoni akunchewu, Angoni akumzimba, osewu animaguru wao. Ayawo na wo Saudi chiwanja cha ayawo. Ndiye zimeti kufusa nzakuti. Which is Malawian culture now? Because each and every tribe is busy promoting its own culture. Yet we are saying according to Malawi culture, which is Malawi culture. Umwazi ujama panga promoti amaiko sauka uja. Pano tikuutaya, tikugawikana. Kutsogoro, tizapeza sokuti, limene timati dziko la Malawi lija, pano labwerera kuma kingdom. Ndiye mmene tabwera msogoromu ndichi tukuko, tiena kuti tionesese kuti kodi zimene tikupangazi zikugwirizana ndi masomphenya amene munthu anatipasa nyimbo yathu lafuko imene timayimba siku lililonse. Tikutsatira nanga pempherero tikulikwanirisa. Kodi zimene tikupemphazo Mulungu angatimve. Chifukwa zimene tikupanga is contrary to what we sing. So it's like we are preaching water, but in real sense we are taking wine. It is indisputable